No tere, Karel, Martin ja Martini isa Marko majandavad ja reisivad või? Kuhu sa mind Martin ja Martini isa, kus te mind toonud olete? Kohvi järgi. Kohvi järgi, pikk tee on, lähemalt ei saanud võtta Statoilist või? Mida meil ei ole Statoili, Circle K on. Oleme Martini radadel jälle või? Martin käis Belgiast, tõi puksiiri, BMW ja mootori, siis peaaegu on sama teema või? No igavaks jälle. Koks tuli peale ja siis olid huvitavad võimalused. Mis sa jõulutäeg ikka seal praadi sööd ennast ümmarguseks maakeraks, et lihtsam on maakera peal reisida ja rännata? Et meil on teistsugused jõulud, et me toome ise endale kingitused või? Ma ei tea, kuidas jagamiseks veel läheb. Ei tea veel jah, aga see, mis siis tänases episoodis näeb, et me reisime siin, siis meil tehti lennupiletid ja asjad välja ja siis me kutsuti Belgiasse siia uut Sangyongi testima proovisõidule või? No okei, päris nii see ei ole, aga võib-olla testime ühte Sangyongi küll. Ja meil on siis kaasas Saksamaalt autode toomisveteran, et ei ole sõjaveteran, vaid on autode toomisveteran. Et ma olin 2-aastane siis, kui tema tõi esimese auto endale ja mis ei olnudki välismaa auto või? Nagu sa ütlesid, Siguli oli või? Vass, mis oli 50, mis oli? 21.05. 21.05, mees käis Saksa või Belgias või Saksamaal oli see? Saksamaal tõi endale Siguliine. No olid ajad ikka, ütleme nii. Et Martin isa lugudest võib siin terve eraldi episoodi vist teha ja rääkida, et tal neid lugusid jagub igasuguseid, et kuidas vanasti see auto toomine käis. Täna on lihtne. 90ndate alguses, kui see buumis kõik, siis ei olnud see väga lihtne. Ja ilmselt on ka sealt tulnud see veri, mis moorab Martini veenides, et on vaja autosid tuua samamoodi. Ja siis see on veel mulle ka üle kandunud kuidagi. Aga tegelikult ma tean, et mu isa tõi ka mingi väga väike vahe Soomest või Rootsist tõid ka autosid vennaga kunagi. Nii et meil on ikka geenidesse. Mõtlesin seda, et ei tea, kas belglaste jaoks eesti keel on sama naljakas kui eestlaste jaoks belgia keel. Vaatavad meid siin imelikult või? Las see belgia tassi räägib ära. Siis räägime edasi. Kell sul äratus oli? 5 oli. Ei, jaa, 5 tulin sinu juurde. Ja siis tulime lennujaama ja followge meid Instas, sellepärast Instasse jõuab story'dena suhteliselt aktiivselt see, mis me teeme, kes ei follow meid. Ja siis näete sealt ja ega me ei ütle veel ära, kuhu me lähme või, mis me teeme täpselt või. Vaadake, ei kliki edasi, vaatate. Autodega on seotud, näed, meie rong tuleb. Et oleme sõitnud täna taksoga, lennukiga, ühe rongiga ja nüüd veel ühe rongiga. Ja siis me jõuame sihtkohta ja siis te näetegi, mis toimub hakkab. Oleme jõudnud oma pika reisi teekonnaga nüüd siia Sangyongi esindusse. Mis selle linna nimi on? Arendonk. Mis asi? Arendonk. Arendonki. Sõitsime, ma ei tea, kõigega siin. Üks vägev Jaguar võttis meid peale, et siuke Uber driver oli. Transferauto. Nii, ja millega me siis siin tegeleme siin? Meil on siin omavahel väike challenge nüüd õhus või?
et Martin siis või Martini isa kaudu siit sellest Sangyongi esindusest pakuti talle jälle neid autosid, et need autod ei ole kuskil üleval olnud, on ju, netist, meil ei ole mingit ime salakohta, et eks see läbi tutvuste natuke on see pakkumine siin, aga ega kui sellele ka niimoodi enam-vähem kiiremini ei reageeri, siis nad lähevad kohe edasi. Oi, tahtjaid on palju. Tahtjaid on palju, jah, ütleme niimoodi, et siin on neid tuttavaid ja asju veel, kes neid autosid tahaks, on ju. Põhimõtteliselt need on need, kes on siis uue Sangyongi ostnud ja oma vana auto siis sissemaksuks või ära andnud lihtsalt. Yeah. On raske müüa ja automaksud ja asjad on siin keerulised. Jah, need automaksudele kohe tuleme ja räägime siin numbritest ka ja kuidas see Belgiast auto toomine siis välja näeb. Et tulime siis Baltic Air lennukiga, lennupilet oli 55 eurot nägu. 65 nägu, see oli suhteliselt ette ostetud, on ju. Ja siis rongipilet oli 15,6 eurot nägu, kaks rongi tuli võtta siis ja siis no põhimõtteliselt tuldi järgina. No see oli 10 kilti juba. 10 kilti oli siis vaja siia esindusse jõuda. Nii, tuleb see big reveal nüüd või? Et räägime ära siis, et on 2 maasturit. Võitleks peegeldist on näha ka või? Vist ei ole. On 2 maasturit, ei ole Sangyongi, on ikkagi Saksa Raud, Waag-Grupp ja Martin alustab oma auto tutvustust siis esimesena. Palun. Pane käima ka või? Ei, sa ei pea käima panema, sa võid alguses rääkida, mis asi see on. No ei, pljad. See on üles poinitatud Volkswagen Beetle. Sa ostsid Porsche endale või? Kuule, vaata teda. Vaata, kui ilus ta välja näeb. Oi, pljad. Ei, ma näeb ilus välja küll, suured pidurid on. Tutvustama autot ja valikut ja räägi, mis mootoriga see Bell on siis. Tahad kapoti üles tõsta ja näidata ise või? Või paned käima korra või? Oot. No räägi ise, ma kuulan. Ole müügimees ja müü mulle seda autot. See on väga hästi säilinud, mingi 2006 aasta, 2005 aastaga on toores V8. Põhimõtteliselt on väga palju arvastust. Bensiinimootorid. No räägi. Nad on väga palju armastust saanud. Jah, räägi see story ära nüüd, et see auto on olnud ühe omaniku käes siis alates sellest hetkel, kui autol oli 6000 kilomeetrit ees. Ja tema ostis selle vist 105 000. 105 000 eurot. Ja täna siis, mis aasta auto see on? Ma ei mäleta. 2005 äkki. 2005-6. 10, oota, mis see on siis? 14 aastaga kadus 100 000 või? Yeah. Umbes või? Et räägi see lugu ka ära, et see omanik tahti, tegelikult ta leidis ostja Belgias, aga et seda autot müüa on siin automaks. Põhimõtteliselt koos müügimaksu ja kõigega oleks ta pidanud 12 000 peale maksma. Plus auto hinnale. Plus auto hind. Ehk siis oleks umbes 20 tonni. Umbkaudu, no sinna suurusjärk on. Me neid auto hindasid täna ei avalikusta, millega me need ostame, sellepärast, et muidu me nagu enne ma ütlesin, me teeme kingitused endale. Tegelikult need ei ole meile, et me tripime nendega Eestisse, sõidame natuke aega ringi ja nad lähevad turgu oksjonile või mis iganes, et me ei taha ära spoilida siis seda, et me ütleme auto hinna, et päris palju autosid on müüdud nüüd, et me teeme selle kohta eraldi video, kus me räägime auto hindadest, palju kui tuli, palju remont läks, palju umbes aega läks ja palju siis mingi kasum või kahjum on. No see Audi ostja küsis mu käest, et kas said palju kasumit, ma ütlesin, et ei saanud. No, aga see on suhteline tegelikult, aastas palju me see tööd panime ja see muutis. Oota, ma panen nüüd siin, ma arvan pikalt teeme, muidu meil läheb see video liiga pikalt. No, nii, näita. 2 oli välg, vaata kui ilus kõik need välja nagu Eestis ei näe siukest asja, kui seda auto põhjalt vaadata siis. Uued piduriga lettad klotsid olid ka ja täitsa korralik lamellrehv on ju. Seest, mis seest on? Siuke ekstravagantne pruun. Kas on sul kunagi Porsche olnud? Ei ole, aga kuule nüüd. Pane käima. Siin saladuskattel võin öelda, et siin pole päris tavaline summuti. Et originaalsummuti tegelikult saab isegi käes ja millega siis saab vaiksemalt sõita. Päris kuradi, ma ütleks päris vihane hääl. Nii, et ilmselt me jõuame neid asju selgitada veel edasi, et see oli sinu nagu valik ja sinu kindel soov, on ju. Et lähme siis minu valiku juurde. Kui Martinil on röirkava V8 bensiinimootoriga jurakas, siis ma valisin palju tagasihoidlikuma ja pisikese tooregi poisikese, 3 diisel on see, samamoodi 4 vedu ja õhkvedustusega ja
tahad ma panen ka käima või? No vaja. Mul on ka nahktuba, aga must on näed, vaata, elektriistmed on. Lainesist oli. Vebast oli. Ma tahad häält kuulda või? Ei mitte midagi. Täid susiste. Istusoojendused oli. Näe, värviline. Meie. Ma ei tea, me ei ole autodega väga palju siin tutvuda saanud. Murrin jääb peale. Aga siis mulle on siuke valik, on ju. Ja siis, mis me teeme see? Belgiast siit Eestisse tuleme siis läbi Saksamaa, Leedu, Poola, Läti, Eesti, kõik. Vales järjekorras, aga tuleme. Ja vaatame siis, palju autod kütust võtavad. Et päris hea võrdluse saab siit, et mõlemad on maasturid. Mõlemad samas kaalus suht, mõlemad on 4-veolised. Üks ongi lihtsalt 3 diisel ja teine lihtsalt bensukas. 4,5 bensukas. No palju sul kilovatti sul olid? 250 või? 250 või? 165 ainult. 155. Ja miks? 155, ja siin on Belgias mingid autoseadused, mille pärast see kilovatt on tehniliselt passi ära piiratud, et oleks automaks jälle odavam. Ja neil on sealt muutub kohe summa ja siis on natuke alla keeratud neil võimsust. Muidu täpselt sama mootor, mis mujal. Jah. Et siuksed lood siis, et autod tulevad müüki, mõlemad. Selleks hetkeks ilmselt, kui video üles läheb, on juba kuulutused valmis ja lingid on all. Võib-olla üks neist läheb oksjonile, me veel ei ole täpselt otsustanud. Et kõigepealt on Eestis siuke trip. Porsche tundub siuke oksjoni kraam. Ei, no kui Martinil oli show-off'i vaja, vaata, mul on kindel pereauto. Kui mõelda, millises seisus Eestis need aastad on ja selle kõrvale panna, siis mul lihtsalt tean, et ja selles mõttes, et sellel on siis täielik ajalugu olemas, on 200 tohki läbi sõitnud, aga kõik ajalugu peaks olema vähemal. 194, vabandust, Eestisse jõuad on 196. Palju meil kilomeetrid on? No ma arvan, et mingi 2,5 tuleb umbes. 2,5. Et me lööme paagid täis ja vaatame keskmise kütuse kulu ja ega siinkohal ma ei teagi, kui pikk see video tuleb, kas tuleb 2 episoodis või 1. Et praegu juba siin lobiseme liiga palju. Numbrid, kui me vaatame, et näed, ühel on siuke number ja teisel on siuke number. Et räägi selle numbri saatusest enne ära. Et see on, mis asi see on siis? See on Belgia transiitnumber. Nii, ja selle eest tuleb välja käia 250 €, et see oleks siis kindlustus kuu aega, et saaks Eestisse sõita. Ja ega sellega ei ole rohkem 250 € ja selleks oli isikut tõendav dokument ja see 24 tundi teevad vist selle auto põhiselt. Jah, põhimõtteliselt vastuleva mingid dokumendid ja siis tehakse ära. Nii, siis kui sa tahad Eestist sõita, selle autoga on vähe teine lugu numbriga, see on nagu Belgia enda number. Ja mis süsteem sellega on? Ega muud ei olegi, see omanik oli nõus, et me sõidame midagi Eesti üle lihtsalt ja saame põhimõtteliselt säästa selle teise numbri raha. Jah, et me peame ühe autos peame 250 maksma, et jõuame Eesti, siis põhimõtteliselt paneme numbrid posti ja tulevad tagasi ja ongi kõik, tema siis tegeleb ülejäänud asjadega. Neil kuidagi käib number inimesega kaasas, mitte nagu autoga kaasas nagu meil. Mingid omad süsteemid jälle igas riigis. Inimesed numbrit on vaja neil kohe tagasi. Vot, et natuke säästu ka siia juurde, miks see näha ole palju see trip üldiselt maksma läheb. Ja ma loodan, et kütuse peale palju läheb. Kellel läheb, kellel ei lähe. Kuule, teeme nii, et see on aastavahetuse spetsial. Aastavahetuse spetsial või? Lund ei ole, siis tulebki lumevaba spetsial või? Kuule, me peaks ka mingit huumorit tegema äkki. Jah, et ma lähen siin veel selle ühe punase sangiongiga ka sõitma, teeme väikse proovisõidu siin pakuti. Et sellest mingit väga suurt klippi ei tule, et teeme promoklipi siia sangiongi esindusse. Aga võib-olla väikse klipid panen siia ka. Tahad veel midagi öelda? Või vihm hakkab sadama, pähe kinni ära. Vihm hakkab sadama, et tutvume oma autodega ja siis hakkame, ma ei tea, täna ei hakka liikuma, homme vist, nagu ma ütlesin. Rahulikult lähme. Rahulikult lähme ja, et me mingi aja peale sõitmist ei tee. Võidu seekord ei tee, võib-olla teeme kunagi võidu ka. Ja seekord tuleme siis läbi mööda mandrit. Eelmine kord Martin tuli puksiiriga läbi Rootsi, et ma tahan mõlemad teed läbi käia. Et kindlasti tuleme veel ja kui midagi pakutakse, siis tuleme läbi Rootsi. Jah, kindlalt. Martiniga juba siin Belgias oleme ja Sangjongi esinduses ja kui me hakkasime maasturite meesteks, et ühel on Porsche Cayenne ja teisel on Touareg, siis proovime päris tutikaid pille ka, et
siin anti praegu siis prooviks täitsa uus Sangyong, et Korea toodangut siis, et proovime taga siin sõita Belgias kiirtee peal, ma pole siin sõitnud ka enne. No nii, proovisõidud tehtud, uhke pill, pole midagi öelda, aga meie siukseid endale lubada ei saa Martiniga veel, et me peame siin vanade nende kotletidega tegelema, et ma otsingi Martini üles, vaatan, mis ta tegutseb seal ja võib-olla kunagi siis toome mõne siukse pilli ka Eestisse, vaatame. No elektrik küllas käis, kuidas sul siin läheb? No näed, Stefan. Autovargus uutmoodi või? No pane see pill käima, ma tahan kuulata häält. Kas sa oled midagi kasulikku teinud senikaua, kui ma proovisõitu tegin? Oli äge. Normaalne. Uhke pill ikka, päris hea, pehme, mahe. Paadki käima või? Ma ei usu siin. Aku on tühi. Mingi immo jama või?